Bhí na ospal go léir sa seomra uachtar. Bhí Peadar agus Andrew, Séamus agus Owen, Séamus agus Jude, Philip agus Bartholomew, Simon agus Matha, agus cuid de na cóide a dimig ó áit go áit lo. Is dócha go raibh muire Maithríosa ann agus Maire ó Magdalene. Ní raibh Tomás lo an uair sin, is dócha go raibh seisean teachtarach éigean. Bhí na fuinneoige dúnta agus an doras faoi glas, mar bhí agla orthú roimh na Júdaigh agus na rómhánaigh a céasach Iasa. Go toban, tháinig Iasa ina lár. Dús, bhí agla daoine. Ceap siad gur taobhse a bhí ann. No, sa Iasa, ní taobhse mé. Féach, túir dom rud éige na nithe, agus thug siad píosa íosc dó. De Iasa an íosc, agus hiig siad nár taobhse a bhí ann. Ní bíonn taobhse ag ithe aon rud. Bhí áthas gach duine. Bhí siad bís, agus bhí siad ag caint le Iasa agus ag cur ceist faoi a lán rudaí. Bhí Iasa imethe nuair a dil Hamáis. A Hamáis! Sa na aspa leis. Ní gredfo é. Bhí Iasa anseo. Iasa féin. Bhí sé anseo ag caintlinn agus ag léthelinn. Ní chreide mé, sa Tomás. Ní chreide mé muna eicem le masúla féin é, ní chreide mé. Munas féidir le mó bhéir a cuireas Jacks na Paul a rinne na tarnaí ina lámh. nó mó lámh a cuireas Jacks an Paul a rinne an slá ina héamh, ní chreidem é. Seachtain ina dhéag sin, bhí na aspal a rás a rís sa seomra beag staire. Bhí Tomás lo an uair seo. Arís bhí na fuinneoige dúnta agus an doras faoi glas, mar bhí agla orthú roimh na Júdaigh agus na rómhánaigh. Go toban, tháinig Iasa sa lár. A Hamáis sa Iasa. Tar an seo. Tuair dom do méir. Thug Tomás a méir dó. Agus cuir Iasa a méir san Paul a rinne na tarnaí ina lámh. Tuair dom do lámh sa Iasa. Agus cuir Iasa a lámh san Paul a rinne an slá ina héamh. Anis sa Iasa. Ná bíoh éon dabhta agat, ach cred. D'imigh Tomás sios a glúna. Má chéarna is mo dhia seisean. Credan tusa mar ecin tú, ach is banna iad na daoine nach ecin, ach fós credan.